22 мая в Бахчисарайском районе возле села Новоульяновка Духовный центр мусульман Крыма и культурно-просветительская газета «Мирас» провели ставшее уже традиционным мероприятие – посещение могилы святого Искандера, больше известного как Харлы Азиз. Крымские татары, в первую очередь мусульмане, исповедуют религию ислам. И эта традиция посещать могилы святых не только крымских татар, а эта традиция у всех мусульман. И из истории известно, что и сподвижники пророка Мухаммада, мир ему, посещали могилу пророка Мухаммада для благословения, то мусульмане всего мира посещают могилы святых, читают там дуа и просят Создателя, чтобы Аллах дал за это посещение им и здоровье, и лечение, и благополучие на этом и на том свете. Подобное мероприятие на Харлы-Азиз проводится уже четвертый год подряд, и в этом году у могилы святого собралось около 3000 человек. Особенно приятно, что среди приехавших посетить Харлы-Азиз и целебный источник, которым славится это место, были и крымские татары из Мелитополя, Новотроицка, Партизан, Новоалексеевки и Геническа. Men keldim Herson oblası, Geniçeskiy rayon, stantsiya Partizan degen yerden. Bizde qırımtatarlar çoq, 470, 480 adam bar. Camimiz bar, camige baramız. Er vaqıt ağa-qardaş kibi yaşaymız. Bu organizovat yapqan adamlarnı da Alla Taalâ savlıqlarını bersin. Bu Miras nesin gazetasın men birinci nomerden alıp, episini oqup, özüm de destelep qoyam. Pek begenem. Ridvan Veliyev, onı da, onnen de çoq tanışmız. Yerde çoq adamdan tanışmız, ağa-qardaş kibi oldıq. Men endi mında ekinci kere kelem, bıltır da kelgen edim. Pek yahşı oldı, pek qarşılap alalar, ozğaralar, neteler. Pek razımız. Среди приглашенных был и официальный представитель Духовного управления мусульман Украины. Я хотел бы поздравить вас, то, что мы сегодня смогли собраться. Есть у нас возможность сегодня видеть, как дети вместе с молодыми, вместе с пожилыми людьми собрались для того, чтобы выполнить то, что привыкли все мусульмане мира делать. И об этом даже в Коране сказано. Сказано, «Вабтагу илейхи василя». Просите у Аллаха и ищите усердно способы получения своей просьбы. Одно из этих причин может быть просьба ради святых, ради святого. И для этого наши предки, и в том числе крымские татары, и арабы, и турки, и на Кавказе, и в Узбекистане они посещали аулия, они просили у Аллаха ради них для получения своей просьбы. И в этом нет ничего запрещенного, потому что они думают, что благодаря этих святых Аллах может дать нам нашу просьбу. Старики, жившие в этой местности до депортации, рассказывают, что сегодня мало что осталось от комплекса, некогда расположенного рядом с могилой Азиза. По словам очевидцев, для удобства приехавших совершить зиарет, место вокруг могилы Азиза было специально оборудовано. Рядом с источником находилось несколько помещений. Абдесхане – место, где можно было совершить намаз, помещение, где шейхи отчитывали тех, кто в этом нуждался, и купальня, где круглый год больные могли омыться целебной водой. К сожалению, эти сооружения не сохранились до наших дней. Неизменным остался лишь целебный источник возле могилы святого. Кроме посещения целебного источника и зиарета, в программе мероприятия был и концерт, в котором исполнители религиозных песнопений и мадихов показали свое мастерство, а юные воспитанники медресе поселка Исмаил-Бей читали суры из Корана. غير المغضوب عليهم ولا الضالين Я маленькая мусульманка, я люблю Аллаха, своего Создателя, я люблю Мухаммада, своего пророка, я люблю Коран, свою святую книгу, я люблю ислам, свою религию. Среди собравшихся был проведен турнир по курешу, национальной борьбе крымских татар, за которым с удовольствием наблюдала не только молодежь. В этом году в турнире участвовали команды из Геническа, Сак и Евпатории. Лучшим стал евпаториец Юнусов Абкерим. Sayğılı cemaat, минуточку внимания. Победил Кезлев. Главный приз баран. Традиционно посещение Харлы Азиз завершилось чтением дуа. Çoq sağ ol sizge. Allah Teala epimizden razı olsun. Allahu Teala bizge daa öyle daima toplanmağa nasip etsin. Ve biz hayırlı işlerimizni Allah adından başlaymız. Yani bir iş hayırlı yapqanda Bismillah aytıp onı başlaymız. Biz de şimdi adetimizge köre dua oqurıq. Allah Teala epimizden razı olsun. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî at'amana ve sakana ve cealena minel muslimin. Elhamdülillah, bereketi Halilullah, şefaati ya Rasulallah, devamı devlet, ölgenlerge cennet, qalğanlarğa sağlıq, bahtlıq, bereketlik. Allahu Teala bizim yapqan hayır işlerimizni qabul etsin. Allahu Teala ölülerimizge rahmet bersin, qalğanlarğa sağlıq, bahtlıq, bereketlik bersin. Allahu Teala epimizni qaza-belâlardan, şaytan şerinden, çeşit hastalıqlardan, günahtan, küfürden, şirkten saqlasın. Ve Allahu Teala bizge İslam dinini ögrenmek nasip etsin. Allahu Teala bizge sağlıq, bahtlıq, bereketlik bersin. Ve bizim topraqlarımızda er vaqıt tınç, quvanç olsun. Peyğamberimizniñ ruhuna ve bu yerde yatqan aziz babaynıñ ruhuna ve cemi ölülerimizniñ ruhları içün El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim vele'd-dâllin.